alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 11 mac, 2022. Fura duniyar hañsé e message zanaidde muhájer kemfottú Baluháli 1 kemp 9-or ziín néki APBn fulic asé, itará muhájer Ruáingga, mozulum Ruáinggare becá bicí nijjaton ókkol gorér, becá bicí zulúm askar gorér. Zibá néki kemp 8-or Nobi Úson asé, e Nobi Úsonottú yába thebeletor thiañ loi loiyóre, e thiañ foicá loi besa kiná ói baade APBn fulice muhájer kemfor mazé becá bicí muhájer Ruáingga ókkolore, mozulum Ruáingga iínoré becá bicí zulúm askar gorér. E zulúm iín boddacor baára óiyoré fura duniyar hañsé e message zanaidde. Añára muhájer Ruáingga, muhájer kemfottú e message zanaidde, onorá duniyar hañsé añáráre e bisargán gorí diba buli acá gorír. Ki buli hoilé, APBn fulic loiyóre Nobi Úson loi miliyóre, duní part miliyóre, muhájer kemfor mazé góliyóre becá bicí zulúm askar gorédde, yiánor zulúm boddac gorí nofariyóre añára fura duniyar hañsé e message zanaidde. Toi onorá ze manúic tíaiyó, iíne kemfor nirafottalla ki soóde onorá? Bisar sai. Kemfor nirafottalla onorá ki soó? Bisar sai, bisar sai. Onorá kemfor nirafottalla ki soó? Onorá kemfor nirafottalla ki soó? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 11 mac, 2022. Muhájer kemfottú fura duniyar hañsé message zanaidde ki buli hoilé, ziín néki kemp 9-or APBn fulic asé, iíne dhahait Nobi Úsonottú thiañ loi loiyóre besa kiná óiyoré, fura muhájer kemfor mazé zulúm gorédde, yián boddac gorí nofariyóre muhájer kemfottú duniyar hañsé bisar tulídde. Añárar e bisargán sóiyi gorí gorí diba buli acá gorír. Zibá dhahait Nobi Úson kemp 8-or asé, ibáye yába thebeletor ham gorí gorí APBn fulicore thiañ di diyóre, APBn fulic thiañ loi besa kiná óiyoré mozulum Ruáinggare zulúm gorédde. E zulúm iín boddac gorí nofariyóre fura duniyar hañsé añára insáf fán didde. E insáf fán gorí diba buli acá gorír. Onorá e kemfor nirafottalla, e kemfor sikiuritilla onorá ki soó? Kemp 9-or ziín APBn fulic asé, iínolla bisar soó né? Bisar sai, bisar sai. Ziín kemp 9-or APBn fulic asé, iínor bisar soó né? Bisar sai, bisar sai. Zibá kemp 8-or dhahait Nobi Úson asé, sontorac, ibár bisar soó né? Bisar sai, bisar sai. Zibá kemp 8-or Nobi Úson asé, dhahait, itar bisar soó né? Bisar sai, bisar sai. Onorá kemfor nirafottalla ki soó? Armi sai, armi sai. Onorá kemfor nirafottalla ki soó? Bangladecor armi sai, Bangladecor armi sai. Onorá kemfor nirafottalla haré soó? Bangladecor armi sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 tarík, 11 mac, 2022, fura duniyar hañsé e message zanaidde muhájer kemfottú, ziyán Baluháli 1 kemp 9-or fulic berek asé, iínor nijjaton, iínor zulúm boddac gorí nofariyóre añára fura duniyar hañsé e bidiyó gán tulídde ki buli hoilé, zibá néki kemp 9-or fulic berek asé, iín loiyóre zibá néki dhahait Nobi Úson asé, Nobi Úsonottú thiañ háiyoré APBn fulic ziín asé kemp 9-or iín loi miliyóre fura Ruáinggare zulúm gorédde, yiánor boddac gorí nofarí, zulúm gorédde yiánoré boddac gorí nofariyóre fura duniyar hañsé añára e bidiyó gán tulídde. Acá gorír fura duniyaye añárar insáf fán, añárar bisargán sóiyi gorí gorí diba buli. Tar onorá APBn fulicor bisar soó né? Bisar sai. APBn fulicor bisar soó né? Bisar sai. Kemp 9-or APBn fulicor bisar soó né? Bisar sai, bisar sai. Zibá kemp 8-or Nobi Úson asé, dhahait Nobi Úson, danar godfather, ibár bisar soó né? Bisar sai, bisar sai. Zibá kemp 8-or Nobi Úson asé, dhahait Nobi Úson, ibár bisar soó né? Bisar sai, bisar sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.